teman-temanku dimanapun kalian berada, inilah menu kita. Kita ngerebus daging dulu. Nah, daging tanpa tulang ya. Kita rebus, kita masukin semua. Ini mentang-mentang tahun baruan, cuacanya hujan angin ya. Ini sampai apinya sampai segede gini loh. Nah, ini nah. Kita masukin semua terong-terong ini nah. Terong ungu deh. Ini kita rebus dulu daging tanpa tulang. Angin. Inilah anginnya. Set. Ngamuk cuaca nih. Udah mulai ngamuk ini cuaca. Mentang tahun baru nih udah ngamuk dia. Gak tahu lagi kita lah. Kita masukin semua. Nah, inilah daging tanpa tulang tuh kayak gini ya. Iya. Pol.